pfuleki. Va gongondza va ku, Yesu, hi vana va we, hi pfulele. A ku, A ndzi mi tivanga. Amen. Jesus. Mavito mina wo ya la misaveni, mina wo mavito ya la misaveni. Amen. Mara mavito lawa xana ya tiveka tilweni na? Amen. Xana mina space etilweni na? Yeah. Xana mina ka ku tumbela ka wo loko mi fika tilweni na? Halleluya. Amen. Rito ra Xikwembu ri vula ri ku na lava a va ri elwandle va ta ya humesiwa, va ya va ya feyisa vutomi bya voho, Amen. va ya va ya feyisa swidyoho swa voho, va ya va ya feyisa Xikwembu Amen. exiluvelweni. Amen. Xana mi ready for sikunkulu na? Yeah. Mi ready for sikunkulu na? Amen. Timbilu ta n'wina ti ready for sikunkulu na? Amen. Mi ready ku ya vonana na Xikwembu na? Hikuva siku na nkarhi a swi tiveki. Amen. Mara a swi te swi ku kuma u lulamise, u tilulamiserile makwenu. Amen. A swi te swi ku kuma u ri ready. Loko ku ri na leswi a wu swi endla, u swi tiva ku swi ku hambanisa na Xikwembu, famba namuntlha u ya khongela xikhongelo xa ku hundzuka. Hi ku eka Second Chronicles 7 verse 14 rito ra Xikwembu ri ri, loko lava va nga vitaniwa hi vito ra mina va tsongahala, Amen. va hundzuka ka vubihi bya voho, Amen. va lava mombo wa mina, ndzi ta va twa ni ri ka tilweni, Yeah. ni va rivalela swidyoho swa voho, Amen. ni horisa tiko ra voho. Amen. Tiko ra n'wina ri ta horisiwa na? Mi wu lavile mombo wa Xikwembu na? Mi wu lavile mombo wa Xikwembu na? Amen. A swi na mhaka va ku tiva njhani la misaveni. Yeah. A swi na mhaka va ku vulavula njhani la misaveni. Amen. A swi na mhaka va ku tenga va ku yini tifoyinini. Amen. Mara loko ku ri hi ku u tilulamiserile, u ya u ya vona lowa matimba lonkulukumba, Amen. loyi a nga rikiki na